Club Junta, building better Africa. Kuchokera kuno ku Impiana Studio Production, Pastor Moses Shumba. Mwadzuka bwanji amalawi anzanga kuna kulikonse kumene muli lero pa 30 lero ndi 30 ngati seems to be 1 yeah, lero ndi 1 May 2025. Good. 1 May. Good. Talowaso mwezi wina pamene tasala ndi masiku 39 days ngati sindikulakwitsa kuti tipite ku chisankho. Mwadzuka bwanji? Ndikukhulupirira kuti tonse tadzuka bwino. Amene tadzuka bwino tathokoza kwa Mulungu mkati mwa mtima mwathu, tamuyamika kuti watidzutsanso. Amene simukupeza bwino, gwadani mumuyamike mumpemphe kuti akupaseni machiritso amphamvu. Amene muli pakati pa njira mumalawira, chonde musamangodzuka ngati nkhuku. Ngakhale nkhuku imathokoza Mulungu. Dzukani, thokozani, yamikani, pemphani, zisomo zochuluka zikuchitikireni kati mwa njira mwanu, chifukwa tsiku ndi lalikulu, mumachitika zinthu zambiri zosangalatsa komanso zomvetsa chisoni. Choncho tikampempha Mulungu timakhala ndi zisomo zabwino pamene tikuyenda maulendo athu osiyanasiyana. Ndimafuna ndithokoze kwambiri Honorable Mary Navicha. Congratulations for your landslide victory pa chisankho chachikulu chimene chachitika ku Tcholo Tava. Amayi maonesa ukatswiri, timaona ngati anthu samakukondani, timaona ngati simumachita kampeni kwanu, chifukwa mumayenda chigawo chapakati kupangisa misonkhano. Timati koma amayi amenewa akuziganizira kwawo, koma amayi maonesa ukatswiri wanu, kuti anthu kwanuko kumene mumakhalako, mumachokerako, mumakhala bwino ndi anthu. Ndithokoze kwambiri. Congratulations, keep it up. Kuyimira Malawi si ntchito yamasewera, zimangotengera iweyo chidwi chako. Yes, anthu akuchitazulu thumbwe dzulo munalephera kuchita masankho chifukwa cha zovuta zina. Ndikukhulupirira kuti pofika tsiku la lero kummawa zonse zakonzedwa, ndipo ndalandira uthenga onena kuti chisankho chichitika mawa pachisanu pa 2 kuthumbwe komweko. Kapangeni masankho osamaopana iyayi. Ngati zinachitika mumazidziwa kuti zichitika, alisa nazikonzekeretsa. Pangani masankho kuti muthane nazo. Tione plan B tsopano kumene tikupitako kumalichericha Malawi. Konzekani. I wish you all the best, Honorable Machola Joseph Mwanamveka, to lead that primaries and to score it, to take that position. That's my wish. May God bless you. May God protect you. May God be with you. May God guide you in every circumstances. It is my prayer to you, Honorable Joseph Machola Mwanamveka, the Vice President of Southern Region in DPP Might Loving Party. Yes, Honorable Nchacha, congratulations for your victory. You won the election. Wow, good. Cholo ya bebadi ya beba. Yeah, ndamvaso kuti kwachitika kusintha kwina ku nsanje lalanje. Kama kumene kusonde kwavuta. Ngoti kusintha chani zoti zokhala bwanji akuluakulu chipani cha DPP. Tapangani zinthu anthu athane nazo izi. Komabe ndifunire zabwino kwambiri my Gladys Ganda. I wish you all the best to win this election, to win these primaries, because you have done a lot of things in your constituency. Zodziwika, zolodzeka ndi maso. You have done a lot of things. Ngakhale ena sayamika koma ambiri akuyamika kuti amayi mwachita zinthu zazikulu
potengera kuti ndinu mzimayi simunaziyeramire pansi mu zaka 6 zimenezi mungomalizisa zimene zatsalazo mukawinanso nkukhalanso phungu wa nyumba ya malamulo ku nsanje lalanje. Ine ndine Pastor Shomba ndimafunira zabwino kwa iwo omwewo amene achita bwino, amene amachita bwino kudera kwawo. Sindisankha. Yeah. Let me congratulations and well wishes to you, Honorable Chipungu Mazabuka. Chimwemwe ku Luchenza. Yes. May God be with you. May God protect you, guide you, and favor you to win that constituency, Luchenza. It is my wish. Thank you so much. Ndathokoza kwambiri Amalawi lero ndikubweza nkhani imene yandikhudza kwambiri mkati mwanga. Anthu adzipani zotsutsa anabero Ntalimanja dzulo wakukanirani kuti anakuwuzani kalekale koma sipanapezeke chipani ngakhale chimodzi chimene chinapita kukafotokoza madando akuti mpaka na lero akudikirirabe. Chonsecho mumadandaula simatematiki ujeni malijani kaya stoko taken kachani zosamveka bwino. Zulo wakukanirani zulo kukana kuti wadikirirana kuziwisani simunapereke madando ena aliwonse okhuza simatematiki. Ndiye watsindika tudzulo kutsindika kuti palibe kusintha kwina kulikonse kumene kungasinthe kwa mashini a simatematiki. Ndimafuna nditambasule bwino lomwe nkhani imeneyi momveka bwino kuwauza mayi anabero Ntalimanja. Kukuwuzani kunena kuti mayi Ntalimanja chisankhochi akuchita ndi adzipani koma amene akuvotera ndi Amalawi. Mumvetse kwambiri. Adzipaniwo ngati anagona pa zifukwa zawo koma Amalawi amene analembetsa aja mumatchula mafigures kuti ndi 7.2 million aja ndi amene akunena kuti ifeyo sitikufuna kuti tizavotere through mathematic machine. Andi ngati mukuyankhula momenyetsa mutu wanu pa njanje kuti simukusintha. Amayi inenso ndifuna ndikutsimikizeni kuti ife Amalawi sitikusintha, ife tifuna no mathematic vote. Izozo ndiye muzimvetsese ndipo ndiye tikunganitsa koopsa ma demonstration mpaka inuyo mutasintha udindo wanu whether you like it or not. Ndikuyankhula zimezi ndineyo Pastor Moses Shumba. Mumandidziwa, mumamva ndimayankhula ndimakuyankhulani koma inuyo ndinu mayi woyankhula ngati kuti mwina ndinu mayi wachifundo koma ndinu mayi wolimba mtima. Ndakuona nisoni mayi woyipitsitsa ndipo izi ndikutsindika ku mtundu wa Amalawi kuti Amalawi tiyeni tigwirane manja. Amabungwe 6 aja amene mapanga coalition tikujoinani. Ndipemphenso adzipani zonse zotsutsa tiyeni tijoine demonstration imene ifuna kuchitika ya shut down chifukwa choti sitikufunanso mayi Ntalimanja kuti atsogolere chisankho chimenechi. Ndi mayi amene safuna kumvera Malawi. Malamulo amapanga ndi anthu, malamulo amasinthanso ndi anthu, malamulo athanso kusinthidwa chifukwa ngati malamulo akupsinja anthu amene osamakhala malamulo koma ndi ukapolo. Now Amalawi sitikufuna kukhala akapolo chifukwa cha lamulo la meki. Never. Ngati president wopuma wakale wa dziko amene anayambisa democracy mdziko muno Dr. Bakiri Muluzi wadandaula ndi kudankhawa kuti kodi meki makamaka ikufuna kupanga chani. Komanso inu adzipani simukufuna kuima pamodzi ndi kupanga chimodzi kugwirizana. Kodi chisankhochi ndichawayekha kapena ndicha inu nonse adzipani. Ndimaona ngati adzipani tsono nthawi yanu ndinu amene muli otsutsa mukadayima ndi kunena liwu limodzi lofanana kupenzana ndi Amalawi wonse amene akukufunirani inuyo zabwino. Chifukwa nkhondo iyi ndi yanu inuyo adzipani. Ife tikhoza kukhala chete kuluza dziko lichakwera ndi kuwina nkumalamulabe tonse timapsinjika. Adzipani inu mumapsinjika. Zimangokomera muna nokhala amene mwini ndi ndalama mutha kuchoka dziko muno kumakapanga zina maiko akunjapo. Dikiranso zaka zina 5 nkuzabwera. Koma anthu amene ali osauka amene ndi Amalawi ochulukitsitsa kwambiri sangakwanitse kupanga zimenezo. Mumakhala mukwazunzitsa. Ndikanakonda kumva kuti inu adzipani mwapanga chimodzi muthandizane ndi anthu amene apanga mgwirizano umodzi amabungwe kufuna kuyimira Amalawi.
tiyeni mutithandize ife ma-activist, mutithandize ife amabungwe pamene tikumenyera nkhondo imene timenyere limodzi ndi inu adzipani chifukwa nthawi yatsala pang'ono, nthawi tisili kumbali yathu. Anabilontali mija tikamweramira pasi atitenga ngati ndife zitsiru. Ife Amalawi sife zitsiru, Amalawi sife anthu ogona, Amalawi suti ife timatha tisaso kudira naye kwambiri, nkugwetsaso kwambiri, koma tifuna tipange zinthu moonetsera mwa mtundu wonse wa Malawi mu umodzi wathu. Zikatero zitithandiza, musamusire munthu mmodzi apeza mavuto, musasire anthu awiri apeza mavuto. Boma lake sili la MCP ayi, silimanyengera tupaja limamanga lithaso kupha. So kupha kwa munthu mmodzi kwa anthu awiri sikungaonetse ngati kanthu, koma tonse tikayima pamodzi, amabungwe, adzipani, ma-activist, tonse nkupanga chinthu chimodzi, chinake chikoza kuchitika. Tonani makati amene alembedwa adzanadzana lomweri sanatchulidwetu. Amatchula akati amene ine abwera mwezi wa kumayambiro kwa April kandi kumapita kwa Marichi yoti anthu amadandaula, kunabwera madando madando tachita sort out kati amene yabwera adzanadzanali yamufika mu office mwake sanayifotokoze. Sinza kuti alibe nadzo ntchito sizikumukhuza. Zikusinza kuti Anabilontali manja ndi Meki akuyimira chipani china chake, sakuyimira Malawi. Chifukwa kana kati akuyimira Malawi bwezi akumamvetseranso zimene Amalawi akufotokoza. Ndipo masankho awawa akumatidabwitsa kwambiri chifukwa chipani cha MCP chikumanena kuti ichocho chinawina kale. Kuti kuwina kwakelo anavoterana kuti ndi Anabilontali manja wawoyo. Anabilontali manja sakutsutsapo chilichonse pamene MCP akunena kuti iwo anawina kale masankho ake omwewa apa 16 September. Kodi ankawinira kuti? Akuwinira kuti? Anasankhidwira kuti? Anawerengesera mavoti kuti? Zimene zonse zimene Amalawi zikuapasa amantha kuti MCP ikulimba mtima mwa mtundu otero chifukwa chani? Anthu adzipani zotsutsana mukungokhala phe osachitapo kanthu. Ndimati ndiyankhule kunena kuti dzulo ndinanena kuti Mai Joyce Banda nanena kuti iwo ayima nawo limodzi ndi mabungwe amene ndi oyima pawokha amene apanga mgwirizano kufuna kuonetsetsa kuti Anabilontali manja asinthe zina mwa ndondomeko zimene akugwiritsa ntchito ngati 1 ndondomeko yoyamba si mathematic machine isagwire ntchito pa nthawi ya chisankho. Ndondomeko yachiwiri auditing ichitike ndithu before the end of this May. Fine. Ndiye dzulo ndimamvetsera pa Zodiac pamene amafotokoza ndondomeko zimene afuna kugwiritsira ntchito, mene aphungu a president makansala azalipirire, mene chisankho chizayendedwere, mene azapangire ma verification madera osiyanasiyana. Koma nkhani ya auditing anayifotokoza kuti auditing ichitika koma kudzera mu magawo ena amene iwo akonza. Kodi auditing imakhala choncho? Mesa auditing anthu lonse mumapita ndi ukaona ku machine awo amene amayendesera zachisankho nonse nkupanga verify mofanana nkuchitira umboni kuti zili bwinobwino, koma akuti iye atulusa chikalata chimene azichipereka ku dzipani kwa anthu ena amene amayimirira kuti aone ndondomeko imene anthu anavoterera, mafiga zomwe anavoterera ngati akusiyana. Kodi imene ndi auditing? Funso langa ndi limene inu adzipani amene munakhalapo ku Meki mbuyo mwe munapangapo zimenezo. Kodi auditing imakhala choncho? Mayi Mathanga mungatiuze kuti mbuyo muja munakhalapo so ngati chief staff wa Meki, kodi zimakhala amene akufotokozera Anabilontali manjamu? Ngati si choncho bwanji Amalawi simukudzuka? Ngati bwanji inu adzipani zotsutsa simukudzuka? Ndikuonesa kuti zinthu ziyende monga mmene zimayendera. Akuopesa chani kuti mukapange auditing kumashiniko? Auditing imakhala papepala. Funso langa ndi limene akamati kwabwera ma auditors amangoona mapepala basi osaona kumene kuchokera zimapepalako mu machinimo mene munalowa machinimo mene munalowa mayinamo mu magazeti yawo. Kodi imene akuopesamo chani? Muli chani? Munachitika chani? Chimene chichitike ndichi akufuna akakupasani mapepala awo olembalembawo mukachitira umboni mu machinimo cha ayikamo kale zimene iwo ayikamo, zimene iwo sakufuna kuti azituluse, sakufuna kuti inuyo mukazione. Ine ndimafuna ndimeme kunena kuti zimenezo zisatheke. Musamumvere uyu wadya banzi uyu
uyu achipweteketsa uyu mukaone mmene mwakhala mukuchitira zaka zonse kaya sinali contract ya iwo amene alipo pano asi mathematic inali contract ya ena koma zisasiyane ndi mmene zimakhalira zaka zonse mmene zakhalira mmene mwakhala mukuyendetsera inuyo munakhalapo mameke acheya amayi Jeni Asa munakhalapo meke wa cheya abambo Kachali munakhalapo meke wa cheya kodi minuso munapanga zimene akufuna kupanga Mtalimanjazi mafunso anga ndi amene wowo Amalawi tiye tisagone tisapuse nthawi sili kumbali yathu tikangopusa papa mawa zikazavuta tizasowa kokamang'ala chifanga khala amakhotiwa ajaja kale mabanzi anthu ake ndi omwewa ndi ukuzani akula kuti ntiyesese ife mathematics sitikuifuna ndipo ndinenetse pano kuti kuchitika ma demonstrations ngati masiku 19 atsalawa satiyankha zomveka mayi Mtalimanja ndi mafandi meme ino amabungwe Concerning Citizen Honorable Kambanje inuyo Amalawi Freedom Fighters Professor Kinka inuyo bana Peshi ndi mabungwe yanu ndi ena onse bwana Bile Banda tadzukani taimani muambe kukonzekera ma demonstration tiuzeni mukatiuza ife tisonkhesa tiyesesa tilowa kudzipani tipempha tufa tichite ma demonstration amene sanachitikepo mu dziko muno akhala shut down demonstration the whole country tsiku limodzi chifukwa akuona ngati tikucheza ife situpangatuza nchezero ndipo sitikucheza ndipo sitikulola kuti pusisa please akuluakulu tapangani zimenezo ndikumemani ndineyo muyesese zimenezo zichitike ife amayi imene wayankhulira dzulo ine ndikuona kuti ndino palibe chimene chikusinthika ndipo anthu amene akambirana amanga chimodzi ndi chipani cha MCP atipweteka kopsa tisapuse nazo zimenezi kaya tini zina zimene tikuzidziwa mkati mwathu koma izizi zobwera pambalamba ndazi tithane nazo mwina zingosala zamkatikati zimene sitikuzidziwa koma zimene tikuchita kuti zitipwetekesa zimene tithane nazo sitikufuna no mathematics ndipo ndikufuna auditing ichitike live yoonesa osati ya mapepala pitani ku office konko machine akabwese amene makhamu kuchitira zaka zonse za mbuyo nthawi ya chisankho pasakhale kubwesa njira ina yake yosakhale imene anthu tikuidziwa zitivulalitsa ndayankhula kwambiri nkhani imene ifadziwa limachita kuonera ndekha ineyo pa TV akuyankhula magasa katatseseresa mumusimu akuyankhula modekha bwino ati kutipeperesa ife ndiye sitimapepera nazo zimenezo kama madekha kama matani kubwesa nawonso antola nkhani mafunso osafunsaponso kungofunsa anthu awiri mafunso ake so achibwereza nonsense Malawi kodi tikugona bwanji tisagona Malawi tiye tidzuke ndimafuna ndikambe dzulo ndinatulusa VN imene anthu ambiri tu mwayiyamikira kwambiri kuti ndinayankhula bwino ndimayankhula moyimira Malawi ndimayankhula modziwa amene dziko lilili koma mudziwe kunena kuti ngakhale ndimayankhula moyo wanga umakhala pa chiopsezo moyo wanga umakhala pa risk koma sindimaopa zonsezo masomphenya anga amakhala kwa inuyo Amalawi amene simungathe kuyankhula inetu ndimanena kuti munandituma sinu inuyo kundituma ine sindikanalola koma ndi Mulungu andituma kuti ndiyimirire inuyo Amalawi choncho kupanda mantha kwanga sikungopanda mantha kwa wamba kumene anthu ena amene mumaganizira ndi Mulungu anandichotsa mantha nkundipatsa kulimba mtima kuti ndizikuyimira inuyo Amalawi ndimakupempha nazo kuti tazipempherani muzimuona Mulungu ukulu ndi mphamvu zake ineyo pandekha izi sindingakwanitse ndipo mpang'ono pomwe koma ndi Mulungu wanga ndimakwanitsa ndipo ndi Mulungu wanga ndidzakwanitsa ndipo sindidzalephera ngakhale ndisaka nkundimanga koma sindidzalephera kumaliza ntchito yanga Mulungu akayamba ntchito samayerekeza panjira Pastor Shumba ndilo dzina langa ngakhale ena mumanga kuti Dr. ena mukuti Pangolini koma ndonena kuti ndikuyimira inuyo Amalawi
Amalawi 21 million amene muli mdziko muno, ena muli maiko akunja. Chimene ndimayankhula ndimakhala chimene inunso muli, ndipo makomenti azuwa ndacho ambiri achoka ku South Africa kuti zoonadi Pastor Shumba mwayankhula bwino. Ife kunoko tikuzunzika kopya, tikufuna titabwera koma tikulephera tibwere tizapanga bwanji mabizinesi dziko lathu pamene dzikolo laonongeka. Tikufunisisa kwambiri Chakwera achoke pa mpando. Amalawi ambiri khumbo lawo ndi limodzi kuti Chakwera achoke pa mpando, pamene ena akufuna Chakwera apitize pa mpando pa zifukwa zawo. Ndimafuna ndiyankhe mayi Anna Beyontele majezimene anafotokoza azunena kuti akuti sakufuna anthu tisamayankhule zinthu zonyoza, samayankhule zinthu zoopseza. Ifeyo tiziyankhula zimene zikuchitika, ngati linake sakuchita bwino, kaya ndi mtsogoleri otsutsa boma, kaya ndi mtsogoleri olamula boma, kaya ndi wamabungwe, kaya ndi wandale wina aliyense sakuchita bwino kuwachitira Malawi, ife ngati omenyera maufulu tidzatsutsana naye ndipo tidzamutchula munthuyo dzina posaopa kuti inuyo maopseza. Chifukwa chichichi ndi chitonzo chachikulu kwambiri chimene mufuna kuchitira Malawi. Sitimaopa, sitidzaopa, ndipo sitikuopa. Chimenecho ndiye muchigwiritse kwambiri. Kuyimira Malawi si ntchito yophweka. Ngakhale namayankhula zinthu za mtudzu, koma kuyimira Malawi ndi kuwayankhulira Malawi si ntchito yophweka. Imayika moyo pachiswe. Koma ineyo Pastor Shumba sindikuyang'ana za ufulu wanga, sindikuyang'ana za moyo wanga. Ndi bwino moyo wanga utapita, ufulu wanga utathesedwa, koma Amalawi siku lina muzanena kuti tabwera mu ufulu tsopano chifukwa cha munthu wina wake amene anatiyimirira. Ngakhale lero kulibe, koma anagwira ntchito. Chimenecho nchimene ndimafuna kwambiri moyo wanga. Ndipo moyo wanga udzakhala wamtendere, ngakhale kuti sindidzakhalapo, koma mzimu wanga udzakhalapo, udzakhala ukukuona na Malawi, ukunyadira kuti ndinalimbana nako kulimbana kwabwino. Ndimeme komaliza. Lero ndi 1 May. Muzoti akunena kuti kampeni atsegulira mwezi wa July. Ndipo adzatha kampeni mwezi wa September pa 14 madzulo akutero. That means masiku asala ochepa. Anthu amene mwasalamu kupanga ma primaries tamalizisani nsanga tione chisogozo. Tisamapange zinthu zine pamene muli mkati mwa nkhawa za ma primaries. Zotchingana-chingana, zokangana-kangana, tachotsani kaye panopa. Tilimbane kaye ndi Kasongo amene watipanatu kuopsa. Tilimbane naye amene tonse pamodzi, ndipo tonse pamodzi tingathe. Anthu 7 million sangagwere mu mavuto chifukwa cha anthu 500,000. Sindikuvomeza ndipo sindigwiza nazo ngakhale pang'onong'ono pomwe. Komanso ine ndikanakonda kuti no chibweza chakalembera chikanachitika makamaka mchigawo chakumwera. Anthu ambiri akudandaula sanalembetse chifukwa cha mmene amapangira mashine awo olembetsera mavoti ameki. Amakondera kwambiri chigawo chapakati. Chigawo chapakati sitinamve madandaulo ena aliwonse nthawi yakulembetsa, koma chigawo chakumwera kuli anthu ochulukanso kwambiri, ndipo anthu ochuluka kwambiri sanalembetse. Ndipempho langa kuti zimene zikanachitika mu maoditi muzo mukanachitika mwansanga ndikupeza maumbono okwanira kuti chisankhochi chisanachitike kuchigawo chakumwera anthu enanso akalembetse nawo. Figa ngakhale takwana 10 million zichita bwino kwambiri. Mawu anga omaliza mu tsiku la lero ndi amenewa. Mchigawo chinanso ndibwera ndi programu yapaderadera yokhuzana inuyo anthu amene mukumenya ma primaries. Ndiphulitsa chibomba chabwino kwambiri chokhuza ma primaries. Ndikufuna amene achita bwino kumadera kwawo apitirize kuchita bwino, ayimira Malawi. Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa, mwana wa Nankoma, ondifunayo andipeza pa 0999 303 666. Phone yanga imakhala online day and night. Sindimaopa kamwimba pa private ndikuyankhani, kamwimba pa chani pa namba ina iliyonse ndimakuyankhani. Chimene ndimafuna ineyo ndi chilungamo. Mukafuna kundiyimbira imbani, simukufuna siyani. Mundisaka ndisakeni ndikuyankhani pa 9 303 663. Mwana wa Nankoma, mkango weniweni wa Malawi. Mwadzuka bwanji? Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers.
Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.